hunt and kill. Hunt and kill. Yeah. They let the kids run around and then they chase after them and その一人の女性で被害者だったんですけれども、 Well, they did that too, but 親 they ファミリ actually ーが子 run 供たち around を and とある just hunt 森 them. に放して動物のようにこの拳銃を持ってハンティングま She でした didn't そう say いった内 exactly 容 what を it was, but she was saying these women. 明らかにしました。誰なのかっていうのは言ってないんですけれども、そのエリート層の人たちがそういうことをやったっていう内容を明かし So しま now す。 you're getting all these, incidents and these crimes documented, which, never happened こ before. ういった犯罪行為とか、今まで表に出てこなかった犯罪行為、こういった内容が少しずつ一つずつ資料化されて表面に現れるようになってきました。That's all happening right now. Ever since Trump took office, you're seeing all these crimes being, でタイミング的に見たらトランプが大統領になった後にこういった悪なる行為とかそういった的な内容が表に出るようになってきました。I mean, in the last, month and a half of his presidency, he's had more than 1,500 arrests. トランプが大統領になって、約1ヶ月半、2ヶ月くらい経ったんですけれども、その期間に1500名のそういった性的虐待者ですか、子供の性的虐待者を逮捕しました。逮捕されています。This revelation of this pedophile scandal, this is big. This is really world changing. 本当にこれは世界を変えるような大きな事件です。Go ahead. Since the media keeps hiding it, メディアが what can we do こういった内容を隠 to make it そうとす more ると public? 思うんですけれども、 Well, they're having a hard time hiding it どのようにすればもっとこれ because が it keeps on 露 coming 出 up す on る the ために internet. どのようにすればいいですか？ That's why Dr. Phil was forced to cover it. So now you have Dr. Phil covering it. 今まではメディア That が forces そ other れが media 秘密として抑えてきたんですけれども、 So 少しずつそれが難し it's くなっ getting て to く a る point と思 where います。 they ドクター・ can't フィルってい cover う it up 全く関 anymore. 係ない人がそういったニュースを And so, 助手する especially って like い in うのは England, where all these pedophilia have been going along a long time, and it's been covered in their mainstream media イ there. ギリスは今までずっと長い間こういった It's everybody's getting to know the situation there. So basically, what they're trying to do, 子供の性的虐待を that's してき why たんです Europe けれ is ども、 pushing so hard to legalize pedophilia. ニュースで今までは隠されてきたんですけれども、それが少しずつできながら、今ヨーロッパがどういうふうに戦略を変えたかっていうと、ヨーロッパではこういった行為を合法化しようとする動きが少しずつその初期段階なんですけれども出てきました。 So this is the wake-up call. We got to get the scandal out into the public so everybody sees it. That's one. But then the public has to have some sense of morality and say, "Oh my God, this is wrong." でもこれはある意味では全世界に対するウェイクアップコールですね。こういったスキャンダルとかこういった内容が表に出たとしても、一般市民がそれを見て本当にこれは大変なことだって認識できるようにしなければならないということです。 I mean, if the public says, "Oh, it's just man and boy love," oh, that's okay. That's a serious problem. 例えば遊園で大人の男性と子供の男性の愛組織ってそういった教会があるんですよね。でそれは遊園で登録されてるんですけれども、一般の世界の市民がそれを見てそれは問題じゃないってこういうふうに認識している状態は非常に危険です。それは問題に And な of ります。 course, the moral basis. I mean, this seems obvious, right? We obviously think that this kind of pedophilia is wrong, right? こういった子供の性的虐 But 待を間違 what ってるっ if て the それが moral 我々の basis 倫理 for 観 us で to す say ね。 that's wrong is what? でも我々がそういう倫理的 It's 基準を持ってる Judeo-Christian ethics. これは間違ってるっていう This is why we say 基 it's 礎っていうの wrong. はどこにありますか？そのユダヤ But キリスト教 without 的な価値観を without 元にして Judeo-Christian これは倫 ethics, 理的に間違ってい you ると don't 我 even 々は have the 説明するわけ basis で to す。 say this is wrong. でももしもユダヤとこういうキリスト教的な価値を元にした倫理基準がない場合、これは間違ってるっていう判断基準がつきません。 So as this issue of pedophilia comes out into the public, it has to be a call back to all of society, especially Western society, to return back to Christ. 要するにこれはどういうことかというと、こういう子どもの性的虐待っていう問題っていうのはどういうウェイクアップコールかというと、すべての西洋圏はもう一度キリスト教的な価値観、その倫理観に帰らなければならない、そういう時代になってきたっていうウェイクアップコールになります。 I mean, if Christians can't even stand up
and fight for innocent children, I mean, what has Christians become? キリスト教信者たちがこういった純粋な子供たちのために守るために立ち上がることができないならば、そういったキリスト教信者たちは一体どういった部類の人間になってしまったのか。I mean, that's the real question. What is the state of Christianity? What are Christians? Are they even people who have any sense of morality クリ anymore? スチャンたちがそれに対して抗議をしなくなったならば、クリスチャンっていうアイデンティティは一体何なのか、クリスチャンは何なのか、どういった倫理観と価値観のために生きているのかっていうことになります I よね。 think that's what this pedophilia scandal needs to accomplish, is to bring Christianity to なので that point of conscience where it has to really reflect on itself. 私が思うのは、このスキャンダルを通してクリスチャンたちがもう一度良心の革命を起こす必要があると思います。 What do you want? What about the Far Eastern philosophy or religion like Buddhism, Hinduism? もしくは Would it allow something like that, 哲 or 学なん would です they けれども、その tolerate 哲 it? 学はどうですか？ Buddhism allows all this crap. 仏教っていうのを勉強したら、全 With てこういった Buddhism, you 内 get 容 all を this crap. 受け入れるような、受け入 With れるよ any, うな because 哲学 it's です。 another, it's kind of a feel-good, maybe one of the better pagan kind of philosophies, but it's still paganism. 仏教っていうのはやっぱりその偶像崇拝的な、そのシャーマニズム的な内容です。 I mean, the fundamental, the basis of Buddhism is this. Basically, the main precept of Buddhism is, okay, if you give up all desire, then you can reach enlightenment. 仏教の本質は何なんですか？すべての欲望を捨てたら、悟りを開くことができるっていう内容ですよね。 And the Buddhism acknowledges, yeah, there are gods over here and there are gods over there, but we can't really do anything about the gods because they live in their celestial places and places where they're always afraid, and you don't want to be a god because to be a god is always to live in insecurity. 仏教っていうのは神様はここにいるっていう内容を説明しますよね。そして仏教でもしも、いわゆる仏になってしまったら、それは本当に孤独な状態でまた不安定な。 And you don't want to pursue love because if you really love somebody, that's just going to end up making you really miserable because the person you love is always, you're going to eventually be separated from them. そして仏教というのはこういうふうに説明しますよね。愛さえも良くないものだと説明しています。なぜかというと、愛に対する欲望を持ち、愛するようになってしまったら、愛する人が離れてしまったら、あなたは傷つき、また悲しみ So を what the 経験 Buddha するよう says にな is る。 since everything in the world is always going to lead you そ to ういった哲 despair, 学 hey, you can be really smart and short circuit all of that and say, have no attachment to anything, and then you won't ever get into that situation of really being miserable. だから要するに仏教っていうのはそういう悲惨な状況に自分がならないように、この世の中の全てのものをただ無視さえすればいいと。簡単に言えばそういう哲学発想になります。 So that's the fundamental, layman's understanding of Buddhism. We don't want anything, and therefore we can be by ourselves, and we'll be pretty good. That's enlightenment. だから仏教の、要するにこういったコンテクストを見たら、仏教の悟りの境地っていうのは、そういった悲惨な内容、難しい内容を自分は避けたいがゆえに自分は孤立して孤独になると、そしてそれを全部無視すると、簡単に言えばそういう内容になります。 But there is one fundamental weakness with the Buddhist argument. でもこういった仏教の哲学の弱点が一つあります。 And it is? それは何でしょうか？ Romantic relations. No, absolute God. They don't believe in God. That's not the main argument against Buddhism. The main argument of Buddhism is very simple. 仏教の論争は It 簡単です。 presupposes there are no relationships which are eternal. 仏教っていうのは永遠な関係性っていうのはありえないって言ってるわけです。 And this is the argument. The argument against Buddhism is Christ. でもそういった仏教のこういった発想と哲学に対する我々の論争は Because when you argue from the point of view of Christ, you say, キリストの観点から no, there is one relationship which is eternal 我々 beyond の time 論 and 争はこれで space. す。
宇宙空間さえも超える超越するような永遠 And な if 関 you 係は have that 唯一な relationship, 関係は you can have a で relationship その of 唯一 love 関 which 係を never 持 disappears. つようになったら which can never be 永遠な destroyed. 愛唯一ね変わることのない愛を得ることができるっていう And therefore, キ the リスト的な conclusion 観 is 点な論 in 争があるんで Christ す you けれ can ども find everlasting joy and love. そしてキリストを通して永遠な喜び、永遠な幸せ、永遠な平和と永遠な愛を得ることができる。 So that's the fundamental logical argument with Buddhism. And that's why 論争があり Buddhism, ますね。で、そ when れが you argue from the point of view of Christ, has no standing to stand philosophically. で哲学的に見たらこういったキリスト教的な内容をもとにした論争、ロジカルな論争を仏教としたときに仏教はそれに対して何も対抗することのできるロジックがないっていうことです。Okay? What else? That's the best. That's the best explanation of Buddhism I've ever heard. Okay, thank you. That's the hillbilly version. さっきからに言ったんですけれども、そのヒルビリバージョンですか。仏教は愛というものを、仏の慈愛に対して下の位置に置いておりますけれども、そういう意味でどうしてもキリスト教に対する批判の矢先がですねあるように思われますが。ですかすいません、キリスト教を下に見てる傾向がありますけれども、初めからですね。はい。So probably the problem of Buddhism is that they already look at themselves as superior when compared to Christ when it comes in terms of love or compassion. The Buddhists don't believe in love or compassion. で先ほど言ったように仏教自体その哲学を見たら発想は愛とかそういう慈悲 They want to be free of love and 信 compassion. じてはいません。本質的に They want to 勉強 transcend した love ら and そういう compassion. 愛とかそういった慈悲までも超越したいわゆる悟りの境地を得ようとしているのが仏教の最終的な哲学です。Yeah, if you think Buddhists believe in love and compassion, you don't understand Buddhism. 仏教がもしもそういった慈悲とか愛を信じているって皆さんそういうふうに理解して信じているならば仏教をまともに理解されていません。Okay, what else? What about Hinduism? Hinduism is standard paganism. ヒンドゥー教はどうですか？ヒンドゥー教はもう It's the same paganism as Egyptian paganism, エジ Greek プトの雑神教 paganism, とかギリシャの雑神教 North paganism. It's standard demon worship. だからこういった雑神教というのは全てサタンを崇拝するサタン崇拝教です。 It's a very primitive religion. とても原始的な宗教と見ることができるでしょう。Paganism has been around before Judeo-Christian culture because it was the first religious expression after the fall. 雑神教っていうのは実はジュデオクリスチャンの宗教よりも先にありました。なぜかっていうと人間が堕落した後にすぐ As 人 soon 間が as 堕落の雑神教です Eve fell, you had paganism. エヴァが堕落した後にすぐこういった雑神教っていうコンセプトが誕生しました。 So what is Eve? エヴァっていうのは何なのか、こういった脈絡で考えたときに King talked about this. Eve is Babylon. 王がこれについて説明されました。堕落したエヴァっていうのはバビロンの She is the gate of the gods. その雑神のいわゆる門ですね。雑神教に人類を導く門です。 She is the woman who has her legs wide open as the prostitute. 要するに売春婦です。 That's what paganism is. It's the worship 雑神教っていうものはそれです。 pagan, the whore. 要するに Paganism 雑神 is the worship of the whore. 淫乱女、売春を神として崇拝するのが雑神教の起源です。 It's one womb with lots of sperms in it. 要するに一つの子宮に多くの精子がごちゃごちゃと混ざっているのを崇拝する That's what paganism 宗 is. 教です。それが雑神教の起源だってい You う。 look at all the 皆 pagan, 様 you know, 理解してください。
what do you call those things? The Napolis of the gods. It's all this. It's basically a womb with lots of partners. まあ、ギリシャの雑神教だろうが何だろうが、女神がいるんですけれども、多くの男性の精子を取り入れる、そういった話がいっぱいありますよ And ね。 if you study the practice of pagan religions and their temple prostitution, it's basically that. They got the priestesses as whores and people have sex with them. Yeah, And pay money to the temple. 雑神教の宗教儀式を見たら、大体の雑神教は全部同じです。一人の女性がいて、その女性が多くの男性と関係を持つ、そういった宗教儀式があり So ま what す。 did Eve? Eve was the first temple prostitute. 淫乱の売春婦のを崇拝する宗教なわけです。なので、堕落者エヴァというのはどういう立場かというと、そういった売春婦の立場に立ち、バ So ビ if ロ you ンの want to understand paganism, you just understand the prostitute. だからもしも雑神教を理解したいならば、売春婦をPaganism is just a whore worship. なので雑神教というのは簡単に言ったら、その売春婦を崇拝する宗教です。You know, the principle, as you study it, is very perceptive because it understands that what drives humanity is the sexual organs 原理を勉強すればす and るほど where they go and what they do. 原理を勉強すればするほど本当に原理が正しいということを知ることができます。 Eve's womb was meant only for Adam, but because she became a whore, then she brought paganism into this world, and she became the gate of the gods. 人間を見たとしても人間をの動機とか意図を結構こう決定する要素は何ですか？その人間の性的生殖器ですよね。で、その性欲ですよね。それによって結果が全く変わるんですけれども、そういった脈々から見たとしても、エヴァっていうのは堕落することによって売春婦になり、そしてそういった雑神教の門を開いてしまった張本になったわけです。 Question. Go ahead, What does Lisa. that make Islam then? That's a Islam?じゃあ Luciferian. イスラムっていうのは何なんですか？ Islam is the result of the fall. イスラムも堕落 It's の the 結果です。 conclusion of the fall. It's where women end up after they finish having fun falling. イスラムっていうのは堕落の Slaves. 結実体です。どういうかっていうと、女性が堕落することによって売春婦的な立場を Hey, it was good for a little while, そう right? そういった快楽、売春婦としてそういった快楽はその過程に過程を得た後にどうなりますか？イスラムっていうのは女性をそういう性的奴隷化、女性の権利を認めて奪ってしまう、そういった宗教なわけですよね。 No, but if you read Genesis and you read, you know, 聖書の創世記 about を一緒に読んでみ the てくださ creation い。 of man and woman and what happened in the garden. アダム、エヴァの And 創造から you look at what woman is cursed with after the fall is complete. It's basically that. You know, God curses them and condemns them to feel the pains of childbirth and to be, you know, at the whim of your man. 聖書の創世記を見たとしても、アダムとエヴァが堕落した結果、神様はエヴァに対してどういった呪いを与えられましたか？エヴァに対して生みの苦しみっていう呪いとともに、あなたはそのアダムもしくは男性にしもべのように使え The るだろうとい curse うよ that うな God gave women 呪い is を the しまし perfect た。 description of Islam. でこういった聖書を根拠にしてイスラム教と比較したときにイスラム教が女性をまるで自分のしもべのように扱うようにしてるんですけれども、この堕落の結実体がイスラムに反映していることはよく見ることができます。 Islam is the destination for the whore. イスラムっていうのはこの売春婦が最終的に到着する到着地点です。 You know what Islam is? Islam is just a pimp disguised as a religion. イスラムっていうのは要するに Don't share that on Facebook. 要するにイスラムっていうのは人を売春にを誘い込むような人いるじゃないですか。なんか日本とか他の国じゃもポン引きお兄ちゃんお兄ちゃんなんてポン言うんですか？引きはい、ポン引きあ、ポン引きみたいな宗教です。宗教っていう名目のもとでポン引きです。 What? These guys are What is it? So why is
Islam seem to be so attractive to feminism? The feminists. Because でもイスラムというの You は know, 女性主義者たちにと when って God は created women, 女性主義者たちの the 魅力を持 principle つ is 宗教 very なんで clear. すけど God なぜで created しょう women か to be the object partner. So the original mind, in the original mind, even of fallen women, she wants to be an object partner because that is the original purpose to which God created her. But because she's taken the subject position, then she has this desire to get in the object, to be the object again. But for a woman who's, gone that path of becoming a bitch, it's really hard to get back there unless somebody beats her into that position. And that's what the Islamic man does. He'll take the CEO woman bitch and beat her into the position of being a slave. 先ほどの質問なんですけれども、女性主義者たちはイスラムをちょっと好きになるというよりはちょっと応援するような傾向があるんですけれども、それはなぜなんでしょうかという質問に対してなんですけれども、クチニムが現に解釈されたのは、いくら堕落者としての女性だとしても、本然においては女性は対象の立場なんですよ、ね。 The だからどうなったかというと、 psychologists have done tons of studies on this. 堕落した。 They've looked at the happiness of different classes of women, and they found that the most miserable women are the CEO women and the most successful women. で女性はその堕落した立場なんですけれども、それでも本然は対象の立場を求めるんですけれども、堕落することによって女性が主体的な立場になったわけなんですよね。だけれども女性は対照的な立場になることを願います。で、イスラム教はそこにおいて女性を無理に強制的にまた対照的な立場に置くような宗教になったわけなんですよね。だから結 I'm 局は not trying to be こうすることによって女性 mean to 防 women, 衛制度っていう trying の to がイス say ラ it ム as 教 I の see it. 現象になったわけです。別に女性に対して何か悪く言うわけじゃないんですけれども、現に解釈をしたときにそういった経路があるということを皆さんよく理解してください。No, but the more you look at the world, if you're honest with what you see, it's amazing because you can explain everything from the story of the Garden of Eden. 本当に今の世界に起きている現象を本当に Everything 率 you see 直 is にまっ going す around ぐ in に the 見つめた world. ときに It's all explained in that little そ story. のすべての事件とそのすべての因果関係を見たときにエデンの園で起きたその何ですか、その事件が起きた内容、そのダイナミックと因果関係が We were 全く今の told 世界に once 反映し in てい a ることを workshop by 見ることが this できま professor す。 that Lucifer created Eve. Is that true? Lucifer created Eve. Because Lucifer Lucifer created Eve as fallen Eve. God is the one who created man and woman. Lucifer recreated her in his image to become a whore. Yeah. See, this is the problem with the fallen woman. God created human beings to be his ultimate object partner. So the object of the object partner is woman. That means that woman is what God desires the most. To be the partner who really loves him the most. But stupid fallen women, they rejected God and went with the fucking archangel. Tell him, boss. Come on. I mean, this is why, it should be okay to say, yes, fallen women are pretty stupid. またこれも I mean, it's not an insult to women, it's just a matter of fact. 女性 And if our society is going to graduate to a point where we're going to be able to make God's kingdom, we have to get to a point of honesty where we say, yeah, single women, you're really dumb. You're really idiotic. Society as a whole has to come to that conclusion if we're going to evolve into people who can fulfill God's purpose of creation. Yeah. なので要するにこの人間ですね、男の女っていうのは神様のいわゆる形状実体対象として作られたわけですよね、そのペアとして。で、その神様の形状実体の対象の中での対照的立場は女性なわけなんですよ。
なので本然を基づいたら神様が一番願われるのはそういった女性だったっていうことなんですよね。それだけ大事な立場だったんですよ。だけれどもエヴァがすることによって堕落してしまったので、それだけ価値のある立場はそれだけバカな立場になったわけなんです。なので本当にこの神様の王権を建設するにあたってこういった発想を持った女性、シングルで CEO で自分は主体的な立場だ、男と同等だって、こういう考え方を持った女性に対して正直にあなたはバカですねと言えるような、そういった社会を作っていくことが非常に重要になってくる。そういった雰囲気を作っていくのが非常に重要なわけです。I mean, you look at modern rap music, and you look at what the rap musicians sing. It's dumb bitch that, dumb bitch that. And it's so popular because it's true. これはアメリカのラップっていう音楽があるんですけれども、ちょっとこう不音響な歌い方なんですけれども、その歌詞を見たら、多分日本ではあんまり流行ってないんですけれども、西洋圏で見たら流行ってるんですけれども、その歌詞を見たらちょっとこう女性はバカな淫乱女だっていうような歌詞がいっぱいあるんですよね。でそういう歌がすごい売れるんですよ、アメリカで。なぜかっていうと、それは結局は本当に今のそういうサタン的な内容を表して、この正直にその直 And 接 this 的 is に why 表現しているが principle ゆえに is so needed. Because principle takes the dumb bitches and make them smart. なので、なぜそこで我々が原理が必要なのかっていった、こういった、いわゆる堕落者立場の女性たちを本然の位置に戻すために原理っていうのは必ず必須になるんですね。先ほどクリスチャンがずっと原理的解釈をされたように、こういった理解を持てば、なぜ堕落した女性、堕 Adam 落 is した世界が equally 良くないのか dumb 理解すること to が have できる。 followed Eve in the fold, right? Yeah, that's because he was thinking with the wrong brain. He wasn't using the brain, He right? wasn't using the brain. This is the man's weakness. When they stop using their brain, they get really dumb, dumber than the girl. でこれによって堕落っていうのは堕落したエヴァによってアダムが堕落したわけじゃないですか。でもここで男性もまた問題になったのは、男性が Why did Father emphasize this is the age of the women? I'm sorry, one moment please. I don't want to hold you down, but I have to translate for the It Japanese. is the age of the woman. It's the age of the dumb, stupid, fallen woman. And that's why we've gotten into this mess. But he didn't mean it that way. Oh, he Father. did. I've lived next to Father for so many years. Or every time Father says, gives you a blessing, if you sit next to Father, you should be terrified. Because believe me, when you get that in that position where you have to take that responsibility, you're not going to like it. That's the problem of receiving, of blessing what you think you're getting in a narcissistic fashion. Because you're not doing God's will. You're just projecting your desires onto God. And so the result of that is that you get cursed. で、one second. Can you explain で、 that again? sorry, I'm terrible. The point I'm making is that most of this age of women stuff, garbage, this is women's angst projected on providence and projected on the Lord of Second Advent. Women で、一つの質問があったんですけれども、じゃあなぜお父様は女性時代だっていう見言葉をされたのかっていうんですけれども、口にはやっぱりお父様の近くでずっと見てこられたんですけれども、口にが言われるのはお父様が何か祝福をされるときは非常に自分は怖いって言うんですよね。なぜかっていうと、祝福があるっていうことはそこに伴う責任が出てくるわけですよね。責任が出てこなかったら祝福が大きければ大きいほど呪いも大きいということなんですよね。で、なぜこの女性時代で祝福を受けて今こんな状態になったかというとは、女性時代は自分が祝福を受けるんだ、自分が素晴らしいっていうこういった自己中心的な観点で祝福を受けたがゆえに、それは神様の祝福を受ける対照的な立場になったんじゃなくて、無意識の世界で自分が神様の祝福より上だっていういわゆる立場の転倒をしてしまったんですよね。で、気づかないうちにそうしてしまったら神様の呪いがその女性にかかるわけなんですよ。で、それが
今我々が見ること I ができ think る I got 現 Yarmo 象 back 現象 there です first, and we'll do you, Dr. Okay, all right, okay. Would you have some insight why father sent Han mother on so many speaking tours so many times? なぜお父様がハン氏お母さんを I think 多く father の was trying to bring her to a point where she could complete her mission as he was giving her so much love to prepare her お父様は so 本当 that に she can そうやって surrender to ハン God's 氏を will 本当 and に say, 多くの okay, 愛と I 理解 do を与え as た you と思い will, ま my す Lord, なぜ and か not という as I will. とその過程においてハン氏を思い As が the 本当 person に who stands in the 再臨主が providential 手があるよう position に as true 自分 mother, は the person who came from satanic lineage to stand as the bride of Christ, I throw away my lineage and I serve your lineage. That's what Father wanted her to do. お父様が And なぜ he lifted her up so that she could then lift up God and not herself. でお父様がそういったお母様ハン氏を and her 世 problem 界 was 巡回に疲れていかれ It た went, 理由 it は went to her head. そういった堕落血統から生まれた Instead ハ of ン氏 lifting 主 up に to が completing her 本 mission, 当 she に did メ the シアの opposite. 血 She 統の前に glorified 屈 herself. 服ができるようなチャンスを何遍も何遍も与えられたわけです。そういった自的な愛を何遍か何遍か与えられて、お父さんを願われたのはその過程を通してハン氏主にがいずれ自分の血統より神様とメシア再臨主の血統をこう上に And 高 that, く if 上 she げる had, ことを if she 願わ had れたわけ returned で to her す。 proper なので place, そういった that 巡 would 回 have に really 連れて been the glorious age of women. 連れて行かれたわけです。でもしもハン氏主がそういった責任分担を全うすることができ She た would な have らば set the example for all women. 本当に素晴らしい輝かしい善なる女性時代が到来するはずだったわけです。で、すべての女性の前での女性の見本になることはできただろうと思います。The Han lineage, what is there in history to say that it's any good? It's a satanic lineage. There's nothing good to say about it. ハン氏がなぜそういうサタン的な、血統だっていうそういった背景は何ですか？何も言うことはありません。もうハン氏の血統はいいことは何一つありません。What can you say good about the king of the lineage of the King of England? イギリスの The Saxe Goldberg, the Wait. German He guy. stole my turn. イギリス Go ahead. I want my turn. いいことは何一つありませんよね。今やるこういう見たときに。 So, okay, based on what you said to Yarmo's question, you're saying that the age of women should be the age when mother and all other women love Christ more than themselves. Yes. That's not what I'm saying. What I'm saying is the age of women is the age where women's role has been put up into the position. Like the offerings which Abraham made when he was offering the dove. It's put up in the critical position where the women have an opportunity to make a decision. Will they follow God's will, or will they glorify themselves? That's what it means when you're talking about the age of women. The age of women are elevated to a position where they can now choose. But it's only one choice. It's only one choice to do good or to do evil. Only one pick. It's like the choice which Eve had. That was Am I gonna go ahead and marry this guy Adam and fulfill God's purpose of creation, or am I gonna become a skank? Yeah. That's the age of women. It's the time where Eve is deciding. And the age of women is never long, because she either chooses to be a good wife or a whore, and then it's over. Then she lives with the consequence of her choice. Okay. So this is like Jose. on an individual, I'm sorry, Richard, hold it. On the Garden of Eden story, then this is on the cosmic level. This is what we're going through right Yes. This is the exact parallel with the offerings of Abraham. When Abraham had to offer the heifer, the ram, and the 2 birds. Right. He did the heifer, the ram, and 1 bird, but that second offering was taken by Satan. And when we see Abraham having 2 birds, that foreshadows and foretells that the Lord of Second Advent will have more than 1 wife.
女性時代の定義なんですけれども、女性時代の定義っていうのは、女性がとある選択することのできる立場まで引き上げられたことを意味します。どういうことかっていうと、エヴァがエヴァがエデンの園でどういった選択権がありましたか。アダムを選んで結婚するか、本当の結婚するか、それとも他の男性を選んでいわゆる淫乱女になるか、そういった選択権しかありませんでした。これは、大宇宙、いわゆるマクロの設備とまだ同時性がつながるんですけれども、アブラハムの検裁の時も見てください。アブラハムが動物を was taken by the bird of prey. His blessing wasn't given to Abraham directly. It was given through Isaac and through Jacob. And through those 3 generations, the mission of Abraham was complete. And this is the same parallel with the mission of true parents. Is that the mission of true parents has not been able to be completed because mother has been taken by Satan. So it can only be completed through the second king and the third king. And through the 3 generations, the mission of the returning Lord is completed. And basically, the dove is the representation for mother. The Han mother. The bird, the offering that was taken. Would you say like father has to take another bird? He's already had other birds. He had more than one wife. Remember, it was the mother who was finally taken by Satan. Completely. And it was the same thing. The bird was taken when Abraham closed his eyes. When he went to sleep. That's the same thing. Mother was taken when father went to sleep. 同じ内容、アブラハムが要するに寝た時にその鳩がサタンに取られました。 You guys don't seem to understand this very well, but you have to understand. Father was talking about the completion of the mission of true parents to 3 generations for about 30 years. 30 years. So, we see this mess, but Father, when I reflect back on the things which he said and the things he's done, has foreseen all of this happening. で今いろいろ状況が複雑でごちゃごちゃしてるように見えるんですけど、口にはずっとお父様に励みながらお父様の御言葉を聞きながら、こういう内容が起こることはお父様はすでに予想されてたことを口にはご存知です。 So this is the challenge which we have. なので我々が今 As we struggle to complete God's will, we have to struggle to see things from God's perspective. Because if we look at things from the human perspective, we are going to lead ourselves astray. なぜかというと人間的な観点から今の状況を解釈してしまったら間違った方向に行ってしまう可能性があります。 Yes, it's all about Christ. It's all about the seed. なのでキリストという観点、そして種っていう観点というのは非常に重要になってくるわけです。 We need to define the world of Satan and the world of God very clearly. 神様の国はどういう国なのかはっきりとした定義。サタンの国はどういう国なのか。 That's why the understanding of the meaning of Babylon is so important. なのでこのバビロンっていう Babylon is the gate of the gods. It's the woman who has her legs open. バビロンっていうのは皆さん知っている It's the womb theology. 門であり、 It's the one womb which receives a lot of sperm from different guys. It's the whore. バビロンっていうものはどういうふうに暗記されているかっていうのは多くの種をその子宮に入れる So we have to understand the religion of Satan is going to be the religion of the whore. なのでこういう観点からサタン的な宗教はどういう宗教なのかって考えたときにそれは雑信教 So that if Satan's religion is the religion of the whore, what is God's religion? だったらサタン的な宗教がこういう宗教だったら神様の宗教はどういう宗教なんでしょうか It's going to be the opposite. その逆になります It's not going to be the womb religion. It's going to be the seed religion. いわゆる
この子宮を中心としたサタン的宗教になるんではなくて、種を持った男性の生殖器を中心とした And 宗教になる。 that's what Christianity is all about. It's about Christ, Jesus Christ, and His first and second coming as the seed. でキリスト教の信仰とキリスト教の神学を見たときも、すべてイエス様に関する内容です。イエス様がメシアとして来て、再立宗が来て、神の種を持ってくるっていうのがキリスト教の神学的指導です。Cook, I'm wondering you could try to help us understand why the 6 Marys were necessary. Well, there should be 3 billion Marys, because every woman is supposed to get the seed. 6マリアはなぜ必要なのかという質問に対してなんですけれども、Because God told them to have all the women of the world. That's what the definition of Christ is. He's the bridegroom. This is the fundamental error which people make. They expect the Lord of the Second Advent to be a role model. He is not the role model. He is Christ who comes to fulfill the purpose of creation. この6マリアに対して多くの人が混乱してコンフューズするなんですけれども、皆さん本当にここではっきりと理解しなければならないのは、キリスト教とかメシアとか再臨主っていうのは人間的な観点で見ちゃダメなんですよ。キリスト教とか再臨主とかメシアっていうのは神様の御言葉を成就するために、 It's because of your misunderstanding that we have the problem of the dove being taken by Satan. で皆さん、キリスト教の信仰っていうのはキリストが神郎であり、すべての世界の女性が神父であるわけですよね。で、お父様はそういう観点から見なければならない。皆さんがもしもそういう観点からお父様とか True parents have to fulfill their mission through 3 generations because you need a role model. And that is what the second king is. He is the role model, which you put onto the true parents. If you didn't have a problem with father fulfilling his mission, then the mission of true parents was completed in 1 generation. But now you have a role model. You have an apostle who follows Christ of the second coming, who is absolutely pure. で皆さんが本当にこのお父様に対してこういった理解をはっきりしなければなりません。そこになぜかというと、説明的に責任が皆さん。I do. No, I you was don't. sitting there all the time. Well, I'm sitting next to him. I heard it all. I understand it. Why don't you? Because your ears are closed. He didn't say the Messiah has to plant the seeds to also make. Yes, he does. Did he? He did. I heard him 100 times. I didn't. Because you don't speak Korean. Excuse me, may I translate? I think it's very important. Please. I'm sorry, give me a minute to translate. Well, that's your problem, not my problem. I'm not born Korean. How do I know the Korean language? It's not even my problem to have to explain this stuff to you. I'm here because I've been requested by you guys to answer questions. It's not like I'm gathering you here to give me questions. Your point is very, very important. なので、皆様、 Could you make him I'm very sorry, please. 本当にこれが今口に言われた内容が非常に大事なんですけれども、この我々が6マリアはなぜそうなのか、そしたら1対1の関係がどうのこうのって言うじゃないですか。それは人間的な観点なんですよね。理解しなければならないのはメシアと再臨主というのは我々とは全然違う存在なんです。神のこの身旨を成就するための存在がメシアであるんですよね。でもなぜお父様と今のこういった状況が起きたかっていうと、我々にも責任があるっていう内容です。考えてみてください。イエス様がそのような十字架にかけられた内容は何でしょうか。そこにいるユダヤ人たち、イスラエル民族がイエス様の使命は何なのか、イエス様はどういう存在なのか誤解してはっきりとした理解を持てなかったがゆえに、それが一部分要素になってイエス様が十字架にかけられたんですよね。なので我々が本当にこのメシアに対する疑いを持ってしまうがゆえに、再臨主ですね、お父様にそういうふうにお父様が一代を通してじゃなくて、このようにしてアブラハムのように3代を重的に王的な3代を重的に一遍に桃源しなければならない、復帰するような摂理が
できてしまったわけです。で、先ほどこの方が質問されたのは、じゃあお父様はなんでこういう内容を我々に教えてくださらなかったのか。で、口にも言われたのは、お父様の隣にいたらお父様は何百回この内容を言われたと。じゃあ自分はなぜ聞いたことはないのかって言ったら、ちょっとお父様は韓国語でこういう内容をいっぱい話されたんですよね。で、やっぱりそれをちょっと韓国語がわからないから、聞き取れなかったり、その伝達されなかったりする場合があったっていうことですね。There's a question back there. Look. Following the spirit of what you're explaining about this, I recall that in '82, as Father gave us internal guidance about our sexual relationship with our spouse, he said many times, when you make love to your wife, you should think that she represents all the women of the world. He said, if you're just doing it for sexual pleasure, don't act on those emotions. Is that along that Well, the line? mission of Christ is very clear. He is the bridegroom. He is the seed for all the wombs. メシアっていう立場はここではっきりとした定義を皆さん理解してください。メシアの立場、使命は全世界の女性に対する信号であり、全ての女性の地球に対する種を持った方であります。In 1979, he walked up and down those aisles in the ballroom, touched every sister's hand. At that point, I felt like I was his bride. So I think that 1979年に Well, that's what he said. He said all the women are his bride. でお父様はそういった御言葉に言われました。すべての女性は自分の新婦であるという御言葉をされ But ま I'm した。 sorry, we went to so many workshops. No one ever told us that. The mission of the Messiah, they said, is number one to find the truth. You got ears to hear, you got eyes to see, you got mouth to speak. No, I'm saying All you do is have to hear, see, and speak, and then you know the truth. I'm saying the leaders were hiding the truth. Well, it's their fault. It's not my fault. If you listen to Father, you could hear the truth, you could see the truth, and you could speak the truth. If you understand Korean, yes, but we didn't, so I'm sorry. At least the Korean leaders, because they understood Father, they could have told us. Is this my problem? Yeah, your problem. なので、They didn't say anything to us, the Korean leaders. This is not my They kept problem. us in ignorance the whole Well, time. maybe they did. It's their problem. It's not my 一 problem. つの問題が You're asking me now, so I'm answering your あった question. かもしれないんですけれども、この修練会の時とか一度もこういった話を聞いたことないって言われてるんですけれども、指導者たちが、韓国の指導者たちがそういった説明をしてくださらなかったって言ってるんですけれども。People join because we know who Father is. Father is the Messiah, the Lord of the Second Advent, one with God. So if we know who Father is and we love Father, we trust Father, then we understand that whatever Father did was by order of God, by providential need. So we don't need to learn. I mean, but No, we need to trust Father. I agree. These kind of opportunities to discuss the mission of the Messiah is important, Very important. so that people can learn. I don't have a problem of answering questions, but you can't ask me to defend the Korean leaders. That's not a fair question or accusation. Why didn't God choose a more feminine type of angel to raise little Adam and Eve? I mean, I have a hard time imagining Lucifer, an intellectual, being a nanny to two little children and growing up. I just can't picture it. In a way, I'm not defending Lucifer, but at the same time, he doesn't have any, Well, now you're questioning God's motives. Okay. So, because he's a male. Let's talk about, the order of creation. When God created the universe, right? He created, as we understand the Bible and the principle, that He created the angels as His servants. So basically, the angels are, in His image, reflect, and of course, we know the nature of God. He's masculine and He's subjective. And so, as agents, as servants of God who are assisting God with the creation of the universe, and through which God is letting His divine power flow through Him to the angels so they can do the work on God's behalf, He created them in His image.
And so it looks as if he created them in his image as a masculine form. But he created them, the angels, as servants. So they have no self-animation apart from God. Basically, you can look at them as maybe like we would create cars. You know, maybe they're like a car. We put gas in them, and they run, and they do a job. So God created the angels in that kind of manner. So when he puts his gas in them, his divine energy, they animate, they can run around and do stuff. And they're, you know, they have intelligence so they can think. But if they don't want to do what God tells them to do, then he just doesn't put any gas in them and they run out of gas and they can't do anything. So that's a good way to understand angels. Do they have free will? Well, they have intelligence, but they have no free will at that point because God can shut the gas off anytime he wants. So this is a state in which we can understand angels. Intelligent beings with all of their energy, all of their gas coming from God. No independent source of gas. So if you're intelligent and you only have one source of gas, if you want to disagree with that source of gas, you really don't have free will, do you? Okay? Yeah. So that's a very simple way to understand angels because there's a difference between the angelic realm and the human realm. Now, when we study the Bible and the principle, we understand that when God created man and woman as his children, he imparted into them his divinity. So that means now the children have their own force of animation, their own force of energy, which is the little spark of divinity which God put into every man and woman. So we can think of it this way. Human beings are like batteries. They have their own power. They can do stuff with the divine energy which God gave them. Angels have no independent source of energy. But now look at this. If we look from the overall celestial whatever, now that God created his children, Adam and Eve, with batteries, with their own source of energy, now suddenly there's a choice for the angels. There is no longer only a monopoly of only one source of energy for their animation. And so we have to understand that free will did not exist for the angels until God's children were created. It's the creation of man and woman which gave free will to the angels. ですみません、これ天使についての内容なんですけれども、天使はどういった存在なのかということに対して、なぜ女性的な天使じゃなくてルシファーみたいにインテリで男性的な天使を創造されたのかということで、クチネンが説明されたのは神様の形状に似て天使も創造されたわけなんですよね。だから男性的な形を持って天使長というのは創造されたんですけれども、ここで理解されなければならないのは、天使というのはあくまでもしもべなんですよね。で、簡単に言ってしまえば神様の形状に似て作られた存在なんですけれども、天使のエネルギー源というのは神様しかいないんですよ。要するに神様が、はい、お前にエネルギーを与えるから万物を創造しなさい、私のために働きなさいってこうなるんですけれども、天使長はそういった神様からこのエネルギーをもらえない可能性もあったわけですよ。人間が創造されるまでは。人間が創造される前までは天使長にはそういった意味で自由意志がなかったんですよ。神がエネルギーや神聖なエネルギーを与えなかったら稼働しない、神聖なエネルギーを与えたら稼働するって、そういった存在だったんですけれども、アダム・エヴァが神様の形状だけじゃなくてその神聖なエネルギーまでも持った存在として創造されたんですよね。だから要するにバッテリーみたいなもんです、アダムといえば。その瞬間に人間が創造された時に天使っていうのは自由意志ができたんですよ。なぜかというと神様からエネルギーをもらうんじゃなくて人間からエネルギーを取ろうっていうような発想ができるようになったわけです。And so when God created Adam and Eve, なので神様がアダムとエヴァを this is 創 what 造された Lucifer 時に realized ル is シファー that は非常に頭が良かっ because た of の the で existence of Adam and 気 Eve, づきました。 now
アダムとエバが存在 he するから has free will to betray God. 自分は神様をこう配信することのできる、裏切ることのできるような自由意志ができたっていうことを認識するようになったわけです。Because he can get his energy by farming God's children and turning them into his batteries rather than getting his energy directly from God. 神様のそのエネルギー、神聖なエネルギーを神様から直接もらうのを待たなくても、この人間を自分のしもべ家畜にしてしまったら、バッテリーにしてしまったら、そこから自分のエネルギー源、神聖なエネルギー源を確保することができるというような考えを持つようになったわけです。なのでそれで主人としもべの立場を逆転させようと思ったわけです。What's up? Is that how the micro affects the macro? Because we're taking the energy source of the Egypts? Well, God creates the micro and the macro to protect his providence, right? 神様は小宇宙、大宇宙、マクロとミクロを作った理由は、その神様の摂理を守るために、保護するために築き上げたコンセプトです。Because when you're talking about the what happens at the state level, it's all about murder, killing and money. That's what it is when you get to the state level. So that doesn't really create a good environment for the God's providential lineage to fulfill their responsibilities in creating the pattern of life in order to complete the purpose of creation. And so when we saw how the trajectory of God's providence worked, he worked in the Old Testament actually at the state level with Moses. And so as a result, when Moses was doing his work on behalf of God, he basically had to break every commandment among the 10 commandments that he received. And he's a murderer, he had to steal, he had to do all of that stuff. But that foundation of the Old Testament created the moral and ethical environment in which Christ had come. Then at that stage when Jesus Christ arrived in his first coming, he came not at the highest position but at the lowest position. And he set the standard of the ethical and moral teaching and the purpose in which God created the world, which was not to express and have power in the world, but to actually come for a higher purpose, which is to fulfill his purpose of creation and creating that relationship with God and receiving God's, the blessing of Christ onto humanity. So that separation between the microcosmic world and the macrocosmic world was created the environment in which the God could do his work for providence in recreating the world. So you have to. God is working in that manner, but in the end, if you look at how the trajectory of Christianity goes, it's the microcosm which determined how the macrocosmic history will be revealed. Principle says that if the Israelites had accepted Moses after he killed the Egyptian, then the family law of Moses would have been the law of the land. There would have been no need for 10 commandments. もしもモーセがエジプト人を殺害した後にイスラエル人がモーセを受け入れたならば、モーセの方がその国の方になるっていう話を聞いたことあるんですけれども、God wanted to basically restore the entire world, and so there was a separation between good and evil in Egypt, between those who stayed behind in the satanic realm and those who left to recreate God's realm. But it was the faithlessness of the Israeli people which caused an extended period in the wilderness. I think if the Israeli people did their responsibilities correctly, the stay in the wilderness would be condensed to a much shorter period instead of maybe 40 years, 40 days. Because it doesn't take that long to walk from Egypt to Canaan. You could do that in 2 or 3 days. 3日間あれば十分です。でもなぜイスラエル民族が出エジプトした後に40日ではなくね、40年も荒野をさまよったんでしょうか。それはその過程において不信をしたからです。もしも不信をしなければ40日でカナンまで到達した可能性があります。But remember, as we study the principle and we study the... Hold on, let me answer my question first, if you don't mind.
When we study the principle and we study the providence and the history of restoration, we go over the periods in which indemnity was extended from, let's say, a shorter period, 40 days to 40 years, from 40 years to 400 years, right? And what is the reason for that? The reason for that is because of us. The people. We are not able to see things from God's perspective. We're always looking at things from our perspective. So here we are again with the mission of the Lord of the Second Advent, with the mission of true parents. It's been delayed to 3 generations. Why? Because why do we have the 6 Marys? Why does God have the providence of the seeds? Why does the Lord of the Advent have to do this? We want a role model. We don't want Christ. So you got your role model now. You got the perfectly chaste, perfectly good second king. So why don't you follow him? No, we don't want to follow him. He's too young.2代はまだ若くて経験が足りないってそういうふうに不信する人が出てきますよね。どういう意味か分かりますか？だからその時の先民たち、人たち、民族たちの不信によってもまた設備の短縮もしくは延長というのを決定される要因にもなります。There's a question back there, here, and here. I don't know why the questions keep on multiplying. I couldn't have shown the David Wood video. What did Father say about Islam to Islam's face? お父様はイスラム教の宗教指導者というたちの No, he said you're Satan. なんて言われましたか？お父様はイスラムの He got up in front of all those Muslims and said, Muhammad is in the lowest place in the spirit world. You are followers of Satan. And so you have to obey and follow me. That's what Father said. And the translator in that room became deathly white and wouldn't translate. Actually, Father spit after he said that. Okay. Go ahead. Yes. As you know, there's been in Korea right now, maybe the President Park had an impeachment, right? That's when could you explain about any sign problem? Well, we talked about what will happen to Korea. Yeah, I know that. But everything is bad for Korea. Yeah, I know. It's under curse. Because you rejected the second king. Kick them out. Okay, Mrs. Eric Holland, she was first. さっきクッチン様が韓国の指導者に聞いてくれという話がありましたよね。韓国の指導者じゃありませんけれども、お父様は、まあ私たちは、私もお父様は先生何も持ってこなかったと。先生が持ってきたのは神様の誠の愛と誠の生命と誠の血統の種だけだと。そして今お母様は本妻の立場だけど、あんたたちみんな全世界の女性は妾の立場だよと。それであんたたちはまたお母様の双子の妹だと。お母さんが姉さんで、お母様が半子主にがで、あんたたちは妹だと。そういうふうに私たちはもう耳にタコができるほど何回も聞いて、そして私たちはお父様の第二夫人の立場、お母様の妹の立場で世界のためにこの世界に宣教に出てって、自分の家族は全部捨てて、そして出てって世界のために尽くしてきました。そして日本にいる者も世界を養わなければいけないと、世界を養わなければいけないと、全ての献金を。We need to hear what she said. There's a reason why I stopped you guys, because it's a diverse. See, this is the problem. You guys don't listen. You know, when somebody's speaking the truth,
You got your ears closed. And you only got your questions without listening. So what Mrs. Erikawa said is that Mrs. Erikawa clearly heard Father say numerous times, saying that all you women, you are like my second wife. You are like the second. All women are like my mistress. And you're like the twin little sister of mother. And Father said that numerously at the place or the venue where Mrs. Erikawa でね、 is. 16万もね、教育しましたよ。16万の日本の女性も全部そのように内容です。 And actually, 160,000 Japanese women So- have received these words, and True Father said, "That's your position. So Now that's why that you have got to go your out, role model, sacrifice why don't you yourself, follow him?" and restore the world." So the Father's Japanese women completed have that part of heard the that. mission. So You got your role model now. He's the second king. Now he's Amen. perfectly chaste, he's perfectly good tempered, doesn't have any sins, does everything as a good worshiper of Christ. I mean, what is there to complain about? なので皆さんなん You か got nothing to complain about. He really is, you know, as 何 good だ as ろう he が何だ can. ろうが何不満がありますか。今二代を見た時に皆さんが人間的に見られるモラル的な基準を完璧に全うしている方は二代王じゃないですか。ただ何もそれ過去のことに対してそして今のことに対して不平不満言わずについていけばいいわけじゃないですか。二代王と言われている。 Isn't that what you guys are demanding? それを求められてるんですよね。そういう人間的な観点から見たらモラル的に完璧なそういったモデルを願われてるんじゃないですか皆様。目を開いて二代を見てみてください。そして。 Can you explain about Jesus too? So Jesus likewise as a Messiah was also supposed to. Yes! He Plant was God's supposed to plant a seed seed in all the wombs of じゃあ the イエス様 world. はどうだったんですか。 Can you イエ explain? ス様も全く同じで、すべての女性を神郎としてその種を Yeah, I know. 拡散するべきでした。 Can you explain about the heresy of Mary Magdalene? We heard you talked about that in Germany, but As people who are studying the Bible and the biblical tradition and the non-canonized texts, recently in archaeology, some of the texts which were discovered was one of them was the Gospel of Mary 考 Magdalene. 古学概念におい And て、 as the マリアの福 Gospel 音 of という Mary ような Magdalene is being 書物を translated, what they're 発見しま finding した。 she's そして今そ describing れを is 翻訳している she's んですけれど describing も、 herself to be for Jesus Christ to be the sun god, and she's the moon god. マグダリア・マリアのその福音 And からど all ういった内容を言ってい the るかというの disciples は、 revolve around her, the 12 disciples, as イエ a ス様 star. は太陽神であり、自分は This 月の神 is であり exactly the heresy of the Han Mother. そして全ての弟子たちはその周りをこう回っているっていうような内容が翻訳されています。この内容は何かの内容とよく似てないですか？ハンシオモニが今プロパガンダしている内容と全く同じ内容です。 The exact same heresy. 全く同じ偽の At the time of Christ, his disciples stamped it out. Apostles. そしてイエス様の当時弟子たちは That's what the they このマグダリ were ア・マリ doing. ア Peter and の Paul, 福 those 音 guys を are stamping out this heresy of Mary これを Magdalene. 抹消しようとされたわけです。これを消そうとしたわけです。 you mean she was trying to be more like Right after Jesus Christ died, there was a huge cult of Mary Magdalene, bigger than the followers of Paul and Peter. More people followed her. イエス様が十字架にかけられた亡くなっ Just た like 後に today, the same way. 歴史を勉強したらマグダラ・マリアの子を But there's a こういう difference. 宗教と弟子の数がものすごい At 増え the たってい time うんで of すよ。 Christ, でそれに対してピ it ーターとパウロ was が it 抵抗 was したわけ the です。 spiritual children of Jesus who wiped out the heresy. The difference today is not only is the apostle the apostle is also the son. So he's a spiritual and physical son of the returning Christ, who is stamping out the same heresy. イエス様の時代、誰が弟子たちはイエス様の神様の霊的な子供の立場なんですけれども、このイエス様の弟子たちがこういった偽の信仰と偽の宗教とかこういうオカルトを抹消したわけですよね、イエス様の時代。じゃあ今我々の時代、再現種の
一番弟子は誰ですか？まさしく二大王であります。でも霊的な息子だけではなくて実 And 子 this でもある is わ why けです。 we have the age in which we will both have spiritual salvation and physical な salvation. のでそういった観点から見たときに今我々が言っている時代は霊的救援と肉的救援両方とも達成することのできる時代圏なわけです。So, history is very clear. This is just another rerun of history. 歴史 We を know 勉強 what's して going く to ださい。 happen. The heresy will be stamped out. 歴史っていうのは繰り返されます。偽信仰っていうものはいずれ抹消し、歴史上から消え去ります。 Okay? Okay. Any other questions? More. Still. 국장께서 자꾸 저기 한국에서 도망가라고만 얘기하지 마시고 그 방법론을 주셔야 되는 거 아닙니까? 우리가 거기서 아버님의 국가인데 아버님의 태어나신 조국인데 거기서 우리가 싸우고 지킬 수 있는 그런 방향을 주셔야 되는 거 아니겠습니까? When a nation faces destruction, if there are honorable men left in that nation, if they stand up, knowing that they will die and fight and die to protect their nation, those are honorable men. 国家が滅亡の運勢がもうほとんど決定されている時にその国のために戦って死ぬっていうような人たちは本当にある意味栄光のある人たちです。 Like I said, there is honor in fighting. That's when what you know we your asked you end about is that. to We be asked wiped about out. that. We asked about you give us some, way. How can we gonna keeping them? How can Am I God? That's I know. Maybe that you're not. Do I give the way for a nation to be saved from its own curse? So you can suggest about something, clear message about. I gave you the suggestion. You should follow God's So you said will. about you will keep us out. あなたの言うことはひどい。 You should follow God's will. If Korea had followed God's will and didn't kick out the second king, they wouldn't be in this situation of a curse. That's what we want to ask about. Something a previous message from the second king. That's what the many church members waiting about that. It's really not about what you want individually. It's about how providence rolls out. Because providence is precipitating, is revealing itself in this manner because of the choices which you've made. And the bargains which you've made, not only with God, but with the devil. Because God is lawful. He is love. And when you make a deal with the devil, that's a contract which even God respects. これは皆さんが条件を取られて神様とサタンの間に I understand now you guys realize that you got a bum deal and you signed the deal with the devil. But that's the fact, you signed the deal with the devil. 簡単に言えば皆さんが自由意志を持ってサタンとの契約書にサインしたわけです。あなたの言うことにはね理解できないですよ。韓国の人は日本の人を助けてほしいって言ってますけど。いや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 。基本的にはあれだけたくさん言ってるのになんでわからない。青年たちを何とかしてくださいよ。韓国の青年たちを。もっと青年たちのことを考えて。We're all worried about our country. Everybody knows their families. We understand this. But we also understand that God's will reveals itself. And there is a formula course, there are rules, and God follows the rules that He established. 神様の身旨っていうのはそういったいろいろな条件と必ず原因があってそういった神の設備っていうのは結果的に現れるわけですよね。で神様は原理の神様であるがゆえにルールとかそういった内容があるわけです。ただしそれは人間的な観点から見てしまったら理解できないかもしれないですけれども、なので神様の観点から見る必要があるってわけです。So, it's good for us to try to discuss what's God's will, because then as we understand God's will, we can move ourselves to a position where we can, get out of His way when He's steamrolling an area. なので、神様の身旨は何なのかっていうのをはっきりとした認識をする必要があるわけです。それに対してはっきりした定義がないと、何が何だかさっぱり理解できなくなるわけです。
神様がどけって言った時にはどかなければ。 What do you want me to do? You want me to lie to Koreans and say everything is okay, you'll be great, no problem? What do you want me to do? I don't understand this. で口人の立場としては、韓国は危機じゃない、大丈夫だってこういった言葉を言うのは、そういう無責任なことは言えないという立場ですよね。で、あるがままに口人は説明させるわけです。Clear message from the second king. The second king makes this decision what he's going to declare. I only tell you what my understanding is, limited understanding is of God's will. これは口人が言われる内容は口人もご本人が神様の身旨すべてが分かるわけじゃなくて本人の理解の幅の中でこう説明されているわけです。全然違う話ですけれど、先ほどティム・エルダー本部長が天一国憲法の話をしましたので、条文的なことでいろいろ質問しましたけれども、それじゃなくて、昨日天一国憲法は一旦発布されてますけれど、まだ施行されてないですよね、今、まず。まだ。しかし私たちはそこに向かわなければいけない。それで、昨日も王様に私質問したんですけれども、将来的に、この国の3要素、国土と、それだから領土、国土と、それから国民と主権ですけれど、領土は地球でいいですか？領土は地球、国民は神の血統に戻った人、あるいは神の血統をつないでいる人。First, we have to understand what it means to create a nation. What is a nation? 神の国っていうのは本来私が思うのは一つだと思うんですよ。神のもとに堕落しちゃったからいっぱいいろんなものができている。No, I mean, how do we define a nation? How do we understand a nation? 国、定義っていうのは何なんでしょうか。The definition of a nation is actually quite simple. 国っていうものの定義はそんなに難しくありません。It's a piece of land. 一つの領土、小さい and 領土でもいいですし、 people with guns. そして銃を持った人たちがその領土に住んでいるのを国。 And if they have enough guns to say, we don't listen to anybody else except for ourselves, this is by definition a sovereign nation. でその少数の人たちが銃を持って誰の言うことも聞かない。自分たちは自分たちで統治する。こういった主権を持っているならばそれは国とみなすことができます。So now, let's say in Pennsylvania, you have lots of people with guns and lots of countries, and America has a lot of guns. If you get 10 people and you say, we're a nation, they'll come, the federal government will come and kill you all. 見てください。今の連邦政府とペンシルバニアの州政府がありますね。例えば10人の人たちが拳銃を持って領土をこうやって自分たちに指定して、自分たちがこの領土を自分たちで守るって言ったらどうなりますか？連邦政府が入ってきてその人たちを逮捕したり殺そうとします。So that nation is not going to last very long. なので今の状況ではそういった国っていうのは長く続きません。But if you go out to like in the Pacific or in the ocean out there where you have an uninhabited island in international waters where there's no people, and 10 people go there and say, okay, we're a nation, and no other country wants to go there, then they're a nation. 例えばの話ですね、大西洋で国際海洋圏の中でちょっとした無人島があったとしましょう。そこに武器を持った10人の人たちが集まって、この半島は自分たちの国だ、自分たちで守るって言ったとしましょう。そう宣布して他の国から誰も来ようとしないわけ、潰しに来ないわけじゃないですか。そしたらそれは自動的にその人たちの国になるわけです。 So let's say we go back in time into 1860 where the South declared that they're going to make their own nation. If the South had won that war, they would be a nation. 1860年代なんですけれども、アメリカの南北戦争の時に南のその地域です。アメリカの南の地域は自分たちの国を作るって宣布していました。もしもその南が勝ったならば、彼らの国になったことでしょう、アメリカは。So that's what a nation is. It's a territory with people of guns who decide to do things their way. だから国っていうものは、 And when you get enough people in an area which decides to do things their way, that's a nation.
拳銃を持った、いわゆる武器で自分たちを自己防衛をできるような人たちが集まって、領土があって自分たちが願うようにその国を統治するような条件が勝ち備わっているのを国と言います。It's really just that simple. 本当にそれだけ単純な簡単な内容です。ドイツ憲法の中の条文の中にマザーのことが書いてあります。合衆国の憲法の中にもそういうふうな叱責するような内容はないんですけれども、そういう内容。It gives a big FU finger to the British government. And the preamble to the Constitution is actually not the Constitution itself, it's only the introduction to the Constitution. で、アメリカ合衆国の憲法というよりは、その独立宣言文を見たときは、簡単に言えば独立宣言文の内容を見たら、英国に対して、なんていうかこの So you can look at the preamble to the Constitution more like America's Declaration of Independence. 全文っていうのは憲法自体ではありません。ありがとうございました。Have I satisfied your questions, or are you still clamoring to ask me more? Who says we're not democratic in Sanctuary? But you gotta let me answer them. You can't interrupt me all the time. I wish Father would have spoken. 我々は Not possible. I can't satisfy you. 口様の話聞いてですね、国の定義でお話しされたんですけど、クッチン様が、思う理想的な国、この定地国憲法で、分かりましたけども、それはどういう国ですか？まず私たちが目指して作らなくちゃいけないで、クッチン様が思っておられる国は。 When you read the Constitution, you can see what kind of nation that is. You can understand exactly how it's going to work. そこにどういった理想的な国の構想っていうのが We actually have a very good historical example of how that kind of nation worked. America was like that nation for 100 years. 例えばアメリカを見たとき、アメリカはそのアメリカの憲法を見てそういった構想を持って100年間の間維持されていたわけですよね。 So the nation the Chinese Constitution will produce, it will produce America the way it was for the 100 years, but not for 100, for 1,000 years. 簡単に言えば、天一国憲法っていうのは、アメリカ憲法がアメリカを100年間の間、繁栄させたような国にしたわけじゃないですか。天一国憲法は100年じゃなくて、それがアメリカがそうし建設された内容を永遠と何千年と続けさせるような憲法なわけです。I heard rumors that we are not, I mean, America is now technically not a country or a nation. It's a corporation. After the Civil War, treason was committed against the people here after the Civil War was over. That's correct from what I understand. And right now, the Corporation of Washington, United States of America was formed in D.C. when all the people were put up as collateral for the war debts. 実は言うとアメリカの背景にはこういった内容があります。But there's always a way to break that contract. You know, we got guns and we don't like the rules, we're gonna shoot you. It's called the Second Amendment. その国民たちをこのいわゆる担保として That's what sovereignty is all about. We got guns, we're gonna use it. That's why you want to have your guns. So as long as you have guns, you can rewrite the contract. なのでこの契約を破棄しなければならないんですけれども、その法人によると、United States of America という法人によると、我々は担保なんで、アメリカの国民が担保なんで、
どのようにしてその契約を破棄することができますか。やっぱり武器を持って戦う時が来た時は戦うしかないということです。自分の人権と自然権のために。Employees don't have rights. I also asked something about joint constitution, and yeah, yesterday I read, and one question I have, maybe Japanese is better. その条文の中にですね、宗教活動の規制はそれはなんていうか必要ではないというようなそのような条文がありました。しかしその宗教というのは要するに堕落したから起こったことであって、今後建立国が実際的に展開されていけば宗教というのが必要なくなりますので、その一文っていうのはもしそうなった場合は修正とか削除とかそういったものというふうになるんでしょうか。No, because you know people will always gather into communities to discuss their faith, like we're doing here today. This is a group, a meeting of people who are coming to discuss our understanding of, you know, this event in history called Reverend Sun Myung Moon. What is this? How does it affect us? How does it affect us going forward? So there's always going to be places where people are gathering to discuss these. Now, when you talk about religion, religion imposes an artificial construct among that discussion. But you know, if you're looking at a free market of religion where you have freedom and you don't have the artificial political powers forcing people into a church, then you're going to have a lot of communities just actively discussing and searching for the truth. But Islam is dangerous. Islam is extremely dangerous. And if people are allowed to talk about Islam freely, they'll come to that conclusion. その説明なんですけれども、なぜそれを編集しなければしないか。But you know, another dangerous religious institution is called the Catholic Church. 人がいる限り人っていうのはやっぱり集まって自分の信じる内容とか自分の価値観を超えてコミュニティの中で共有するわけですよね。だからそういうのは必ずあるんですけれども、宗教っていうのはこういう政治的構造を宗教に入れてしまったら非常に危険になるんですけれども、自由マーケットのコンセプトで多くの人がこの自分の信じている内容、価値観を共有することはなくなりません。But that's what you have when you have a structure in which freedom is guaranteed and people are allowed to discuss all things, including all things in politics and all things in religion. And when you have a free marketplace of not only religious ideas but political ideas and economic ideas, then people will come, after a long period of discussion, to an honest understanding of what's really best for them. その要するにこういうことですね。人に自由を保障するんですけれども、それは宗教をディスカッションできる自由、経済的な自由、そしてあと政治的なイデオロギーをお互いに論争し合うことのできる自由がなぜ必要かというのは、人々が真理を追求するにあたって一つの家庭であり、一つのコミュニティになるわけですよね。で、その論争が繰り返されるがゆえに、最終的に人たちはどれが一番真理なのかっていうのを悟るようになってくるわけです。なので自由意志と責任っていう観点で最終的にはそういった正しい真理を自分で悟っていくことのできるそういった道がいわゆる宗教活動の自由ということです。なので全文でそれを規制しないって書いてあるわけです。So if you read the Constitution which the king presented, the Constitution gives a framework in which people will be able to have those honest and free discussions about everything. だから二大王がくださったこの天津国憲法をよく読んだときに人々に本当に多くの自由が与えられること内容が保障されるというのをよく理解することができます。Okay? Yeah. No more questions? Everybody satisfied? Yep. Sorry. What's up? Just for future reference, in case if I go witness to Christians, if I witness to a Christian and they comprehend what
five principles say about the fall of man. 伝道するにあたって And then they 原理 quote を持って from 伝道しよ Genesis うとするんですけれ 2:16 ども says, And Jehovah God commanded the man, saying, Of every tree of the garden thou mayest eat, but shouldn't eat from the tree of knowledge of good and evil. Right? A Christian might make fun, nitpick, and say, oh, so Adam can have sex with a bunch of other people, but just not Eve for a while. So I just wonder what would be your take on that. Well, when we're talking about the Garden of Eden, in that garden, God created man and woman, so there weren't really lots of other women to be around, right? But were there still people around? Because it says other trees, and as we all know, what the tree of life symbolizes. Well, there were other trees like fruit trees, fig trees. But they describe the two special trees, tree of life and the tree of knowledge of good and evil. I see. これは象徴的な内容に対しての定義と理解が必要なんですけれども、キリスト教 I の mean, there are a 伝 number 道 of する ways に to あたっ interpret て it. So if a Christian wants to make fun of you that way, you can make fun of them that way. 我々の聖書に対する解釈としては、 But 神 you 様 know, は we are Christian. We 善 believe 悪 in を Christ, in アダ Jesus ムは Christ. 命の木であり、善悪を知る木はエヴァだと。で、その善悪を知る木の実から取って食べるなって言われたわけですよね。で、彼が理解したのは、じゃあそのアダムエヴァ以外に他の木もいっぱいあったんではないのかと。まあ要するにアダムエヴァ以外の人はいたんですかっていう質問に対してなんですけれども、口に言われたのは、生命の木と善悪を知る木はアダムとエヴァを象徴して、その他の木は、まあおそらくフルーツの普通の果実をフルーツの木とか他の木であって、まあ、要するにアダムとエヴァしかいなかったという結論だと思います。So, are you saying that Adam and Eve is only Adam and Eve, correct? Well, I'm not making that. I'm just saying that's what the Bible says. I'm not making any other statement other than what the principle talks about. That at first there was male and female. 口にだからこの聖書を根拠として、そして原理の御言葉を根拠として理解して自分の意見を言ってるわけではありません。そこには一人の男性、一人の女性、アダムとエヴァがいたと、そういう説明があります。聖書の原理。口にはそこまで言われて、それ以上は推測をもとにした発言はされません。Okay? Yeah, thank you. Thank you. Thank you very much. Why don't we finish up and we give Mrs. Arakawa, can you finish up with a prayer for us so that we can leave? Japanese is fine. Let us pray. 愛する天のお父様、尊い私たちのメシアであられ、再臨主であられ、人類の父母として来られ、王の王として来られましたお父様、私たちの不信仰のゆえにお父様を霊界にお送り申し上げ、そして誰も夢にも考えなかった半死重荷の堕落のゆえにこんな恐ろしい時代を迎えてしまいました。本当に心から悔い改め、しかしそういう中にありまして、誠のお父様の前に絶対信仰、絶対愛、絶対服従を持ってお父様の伝統を守り、御言葉を守り、お父様の業績を守り、その栄光を高く掲げながら神の国を目指して歩もうと、私たちが暗中模索の中におりましたときに、このペンシルベニアにヒョンジン二代王様とクッチン様が来られて、そしてたくさんの涙を流されながら、まさに死闘を繰り返されながら今日を迎えることができまして、私たちは悔い改めと感謝を申し上げ、またこの度は二代王様と霊界のお父様が完全に一つになられて、歴史の中でサタン主権の中で中国、あるいはロシア、あるいはドイツのナチドイツの
その犠牲になった何億という人々を解放してくださいまして、そして今滅びゆくアジアの本来神の国となるべきでありました韓国から神の御胸と天運が去ろうとしている、そういう中で私たちの愛する兄弟姉妹たちは死力を尽くして戦っておりますし、エヴァ国家として選んでいただいた日本もまさに韓国と同じ共同運命の中でわずかなサンクチャリーのメンバーたちが戦っております。そして少しでも二大王様三大王権の助けになりたいと心から願いながら、足を引っ張るものではなくて本当にお父様の願いを果たす、そういうものになりたいとして戦いながら、また今回もこうして二大王様、またアベルとカインが完全に一つになられたこのヒョンジン王様とクッチン様の身元に、私たちはお父様の心情を尋ね、お父様の願いに応えようとこうしてやってまいりました。今日もお忙しい中、いろいろな質問がありましたけれども、一つ一つ神様とお父様と、そして原理の御言葉とお父様の御言葉を中心に紐解いてくださり、応答してくださいました恩恵に心から感謝申し上げます。私たちもうひとたび神様、お父様、そして御言葉と三大王権に対する絶対信仰、絶対愛、絶対服従を持って神の国を目指して愛する兄弟姉妹たちが手を取り合いながら、足らないところを補い合いながら勝利に向けて歩んでいきたいと心から願う次第でございます。小さな群れではありますけれども、万軍の主が私たちと共にあり、お父様がおられますから、生きた神様が導いてくださいますから、できないことはないということを信じて、お父様、もうひとたび悔い改めて出発をしていく契機としていきたく、心からお誓いを申し上げる次第でございます。すべてを感謝申し上げまして、足らざる祈りですけれども、愛する兄弟姉妹たちの胸の深き祈りにを束ねまして、イーモードンマルスン、十北中心カジョン、長村順、エリカーヤセイルムロ、ボガリオサワナイダ。Thank you.